Hey ciao zusammen, mis nome è Elin ed jeu va plageir chi vus oters ist sehr la partida ti mini squart dots. Ui ui ui, che stenda oi do en detg terra trembel al mondo ballapè. Sepp Blatter chi è nia avant enemda puspei eligia sco president della FIFA, la pi gronda uniun de ballapè di mond, ho fatg ina detga surpresa. Ina istorgia in po scu or del crimi. Quest'jamna ha el bandunau siu post. Sepp Blatter. Cun ses 79 onns eis el seretratgs dad esser president della FIFA, suenter ch'el era gia siat onns president. El vul buc pli, quei ei stau la surpresa. Mo il crimi ha schon entschiet in pèr dis avon a Turitg. Siat commembers della FIFA ein vegni arrestai perquei che hagien priu encunter daners, milliuns. Quei vessen i buc astgau far. Els eran en quei hotel nobel a Turitg e levan ir ad ina gronda conferenza della FIFA e per eleger lur niev president. Mo nuot ei stau, la polizia ha priu siat dad els en arrest. Quei ha mess la FIFA en ina schliata glisch e cun quei è Sepp Blatter, che era lu aunc president. Lez era vegnius alla conferenza ed ei lu puspei vegnius elegius sco president, malgrad che siat commembers dalla FIFA ein vegni arrestai. Biars ha quei buc plaschiu, el seigi corrupts. A biars han detg che il president Sepp Blatter duei seretrer. Gasettas digl entir mund han pretendiu quei. E sco detg, mesjamna ha el lu propi fatg quei, el ei seretratgs ina surpresa. Alla lavina ei lu pér vegnida moviment e pervia dad el. Chuck Blazer, el vegn numnaus Sontga Clau, matei pervia da sia barba. Ed el ha detg ch'i seigi vegniu pagau daners per saver far il campiunadi mundial alla Frontscha gl'onn 98. Ed è avon tschun onns ell'Africa del Sid. Aschia han forsa buc ils megliers astgau organisar il campiunadi, mobein quels che han pagau il pli bia. Ils davos dis ein stai in tiara triembel el mund del ballapei. In ver crimi cun in president che ei buc pli president, plirs arrestai, surpresas, scandals ed ina massa daners. Ia, propi ün po scu an ün crimi, ha? E scu chi para en quel pir stos ils emprems capetels an quel crimi chi gnirò anche deir anavant. Ci! Haci! E a pi moment ins sainta ussa bler quei. Glieud chi stirnidescha, chi han in nas chi corra sainza fin ed ils îls chi larman tras or. E tocca ei pervia dalla strucca dil fagl. In'allergeia ch'ins sainta ussa la stad cura ch'il pastg flurescha. E savevas ti quest onn en quellas allergeias zun derasadas? Mhm. Quest onn han bler daples la strucca dil fagl che schigliò. Schizunt er persunas chi han schigliò mai ella. Ma perche quei? Ussa ch'el past flurescha, piteschan biars. E quei pervia dal pollen. Quel ves'ins buc egl, mo el ei in detg fegher. Milliuns da pollen sezuppan en in sulet fustitg e perquei ch'i dat ina massa fustitgs e quels semultiplicheschan cul vent, ein ina massa da quels pollen ell'aria. Biaras persunas reageschan allergic sin quei pollen. Oz, pervia dalla bial'aura, hai sis gadas dapli pollen ell'aria ch'usitau e quei sentan ussa bia dapli persunas che schioc. Il nas cuora ni ei stuppaus, els che larman ni ardan e quei mo pervia dal pollen. Mo daco reagescha il tgierp sin quei? Il tgierp ha in sistem immun, quei sc'ina polizia dal tgierp. Quella polizia sedosta encunter tut quei che savess far donn al tgierp. Quei ei bien, mo tier in'allergia fa la polizia in sbagl. Ella scumbeglia caussas ch'ein propi malsegiras per nus cun caussas che fan atgnamein nuot. Quella caussa che fa atgnamein nuot ei il pollen. Mo sco detg, cheu fa la polizia in sbagl. Sch'enzatgi ei allergics sin pollen, lu cumbatta la polizia quei pollen. La polizia cloma il histamin, quella substanza che dat al tgierp. Ed è sch'el histamin vegn atgnamein clamaus per nuot, fa enzatgei. Las aveinas vegnan pli grondas, pli bia aua va or dallas aveinas el tgierp e quei fa che tut umfla. Il resultat, in'allergia sin pollen, la strucca da fein. Per quels che reageschan allergic datti trics d'evitar il contact cul pollen. Lavar ils cavels avon che ir a letg, schurmegiar ils egls cun in spieghel da sulegl e sperar sin plievgia. Suenter la plievgia ei l'aria sobra da pollen. E per quels tranter vusoters chi piteschan dalla strucca di fagn fiss plievgia damai d'avantatg. Ma per esser sincera, ussa chi è uschè bel chod, vaia betg propi gust sin plievgia. Ed er betg uschè plaschair dalla plievgia on las zerps. Ea, er ellas goldan pi gugent il chod e vignan puspè nonavant. Quai er tar nous co il Grischun. Uschena è perquai stada tar in expert da reptils. Quista serp quia es üna natra ed aint il chantun Grischun daja circa set differentas sorts. Ma bengüna temma, sün minisguard.ch pudaiva tir a verer co chi's dess reagir schi's vezza ün di üna serp. Ed ussa giainsa ensemen en l'aria. Alla Nagiadegna miglier detg a Sameden datti ina plazza aviatica internaziunala ed oz ho gia li là ina scolaziun tot speciala per pilots. Perche chi sgular es a placer a Sameden è ina zunt gronda sfida. Nous levan saver perche ch'el e vain perquai termess Mirko Castemda a l'aria. Nus vein pudiu tier in bellezia di silla pli aulta plazza aviatica dall'Europa agl Airport Engiadina. Il sulegl terlischa, paucs aviuns a quasi buc vent. A tuttina, per saver sgular si cheu, sto ils pilots far ina scolaziun speciala. Nus lein saver tgei che cheu aschi prigulus. Ja, auf dieser Höhe, wo wir hier sind, ist die Luft dünner und das heisst, wir haben viel einen schwächeren Motor, als wenn wir zum Beispiel in Zürich starten würden. Und wenn du jetzt hier rundum schaust, überall ist das Gelände ansteigend, hat es hohe Berge. Das heisst, wir müssen irgendwo Höhe machen, um irgendwo aus dem Tal rauszukommen, aber mit wenig Leistung. Und das macht es eben anspruchsvoll, dort oben zu fliegen. Aber wenn du willst, können wir das gerne direkt im Flug anschauen zusammen. Gut, schau, heute Nachmittag haben wir 23 Grad. Und wenn man bei dieser Temperatur in Zürich startet, wo viel tiefer ist, sieht man, dass man nach dem Start mit ca. 200 Meter pro Minute steigen tut. Das Gleiche in Semaden, 23 Grad auf 1700 Meter. Dann sieht man, dass man noch etwa mit 120 Meter pro Minute nur noch steigen tut, also massiv schlechter. Poi drov'ins dobel aschi ditg per gudignar altezia sco giu Turitg, si cheu. Ja, das ist genau so. Wow. In Zürich wäre jetzt ein Zeiger etwa dort oben. Also man würde fast doppelt so fest steigen wie hier in Semaden. La raschun pli ault sulla mar ch'ins ei a pli pauc oxigen che ha ell'aria. Oxigen ei in gas che nus druvein per trer flad ad els motors per bragiar il carburant, il kerosin. Poi all'altezia po els motors buc aschi fetg. Mo sper l'altezia datti aunc autras caussas ch'ins sto far stem per sgular segir. Dort vorne zum Beispiel geht es in Richtung Julierpass. Jetzt einer, der sich nicht gut auskennt zum Beispiel. Und dann ist vielleicht noch schlecht Wetter und so. Und der will jetzt über den Julierpass. Kann es gut sein, dass er vielleicht einmal in ein falsches Tal reinfliegt. Zum Beispiel da, Val Suffrette. Und wenn du das später erkennst, auf einmal befindest du dich eben in einer Falle und kommst nicht mehr raus. Weil da zum Umdrehen brauchen wir eine gewisse Distanz. Das heisst, da sehen, jetzt ist fertig, weiter dürfen wir nicht mehr. Nase runter, damit wir eine gute Geschwindigkeit haben. Links rum ist frei. Und raus gehen wir. Jetzt fliegen wir da Richtung Corvatsch weiter. Enconoscher la cuntrada, gliez ei il proxim punct impurtont per sgular segir ellas Alps. Plaunet vegnin nus denton pli e pli ault ad esser nossa bunamain 4 millimeters sur mar. Jetzt sind wir auf etwa 3'500 Meter und jetzt siehst du schön, dass auf dieser Höhe steigt es nur noch mit etwa 80 Meter pro Minute. Puspei la cuolpa igl oxigen che maunca schi ault. Ed a far stem ein els vents che san suflar sulla pezza. Spert sai smaccar ein giu igl aviun e perquei eisi da sgular ascheia ch'ins vegn adina naven. Mo oz ei quei negin problem. Und du merkst, heute hat es eben ganz wenig Wind in der Höhe, darum ist es auch so ruhig. Je mehr Wind es in der Höhe hat, je mehr Turbulenzen hat es jetzt hier oben auch. Und so, bei so einem ruhigen Tag wie heute, dürfen wir darum auch recht nahe an die Berge herfliegen. Ed exact jetzt vigein nus oz a gudir la gruppa da cuolms entuorn al Piz Bernina. Ussa sai jeu da co ch'ins di ch'il temps varghi sco da sgular. Perche nies sgol va schon alla fin a nus turnain silla plazza aviatica a Samedan. E cun quels bellezia malets or di aviun è il mini sguard d'oz a fin. A vus oters giaveschen che una bella sera, faschei gartegier ed enfin la proxima. Ciao zusammen!